Аспециалистцәа имҩаԥыргаз астолгьы 12 хәҭакны ишан. Актәи ахәҭаҿы иалацәажәон ааигәа аԥсуа специалистцәа Сербиа изҭааз ЮНИСЕФ асеминар. Уи иазкын ахәыҷқәа гәыԥҳәыхшла ииашаны рааӡара азҵаатәқәа. Сербиаҟа аԥсуа специалистцәа рцара хықәкы хадас иаман ани ахәыҷи ргәабзиара ахьчара атемала рдыррақәа реизырҳара, аҳәаанырцәтәи рколлегацәеи дареи рԥышәа ааимдара. Астолгьежь иалахәыз аԥсуа ҳақьымцәа рзааҭгылеит асеминар ралахәхара лҵшәақәа. Вопрос вскармливания, правильного вскармливания у детей грудного возраста и раннего возраста настолько важен, что проводятся такие серьёзные семинары на таком уровне при поддержке ВОЗ и ЮНИСЕФ. Сказать, что правильное, полноценное питание детей грудного возраста и детей раннего возраста напрямую определяет будущее здоровье детей, как физическое, так и умственное развитие. Поэтому в мире так серьёзно относятся к этому вопросу. Правильное полноценное питание детей раннего возраста, оно прежде всего подразумевает грудное вскармливание. Астолгьежь иалахәыз ражәақәа рыла, уи амҩаԥгара еиҳарак изызку Аԥсны ани ахәыҷи, ахәыҷы гәыԥҳәыхшла иааӡареи рызҵаарақәа рҟны иглобалтәу аԥшьгарақәа раларҵәара ауп. Ани ахәыҷи рзы еиҳа иманшәалан ари аус аиҿкаара, адунеи зегьы аҿы идырҳахьоу аԥышәа ахы архәара, ан ахшара длоуаанӡа лазыҟаҵара аҵак ду шамоу ҳәа абарҭ азҵаарақәа ирзааҭгылан. Астолгьежь аҟны иара убасгьы иалацәажәеит Аԥсны ахәыҷқәа риммунизациа азҵаара, уи еиҳа лҵшәа бзиала амҩаԥгаразы иҟаҵатәу атәы. Иахьа ара ҳаизеит аҳақьымцәа зегьы, араионқәа зегьы рҟынтәи, еибаҳҳәарц абри аҭагылазаашьа иҳамоу иахьа, апрививкақәа ртәы аҭагылазаашьа. Иахьазы ицәгьам ишыҟаҳҵо апрививкақәа, аха аҭагылазаашьа еиӷьхарц ҳаизеит абыржәы иахьа абра. Астратегиа ҳаԥхьа имҩаԥаҳго шьақәҳаргылеит, ирацәаҩуп иҟазҵо, иҟасымҵогьы. Изыҟарымҵо аҭагылазаашьақәа рацәоуп, арелигиатә мҩала ирҭахӡам, ма даҽакы, аҽыӡга рымоуп, аха иахьатәи амшала иарҳарбарц ҳҭахуп аҭаацәа прививкақәагьы аус бзианы ишыруа. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу астолгьежьқәа лассы-лассы имҩаԥгалатәуп, избанзар, урҭ ани ахәыҷи ргәабзиара ахьчареи аиммунизациеи рызҵаарақәа рыӡбараҿы ицхыраагӡа дууп. Астолгьежьқәа реиҿкаараҟны иара убас иаҭаххоит ООН ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ адгыларагьы. Афонд ахаҭарнакцәа ирҳәеит ишазыхиоу иарбанзаалак ацхыраара аҟаҵара.